Көрбісім көңіл қалар боштық болып, ақ бура Сулайман то қош құт болып, біз жаштар туш тараптан келебізді, қалабыз ош мұғда оқып, ош тұқ болып. Андемесе атайын Мараке үшін жазылған жаңы шығарма жаңырсын. Ош му билим ордосы. Сөзі Мелис Мамаджанов менен Нұрсұлтан Абдикаримовтікі. Оны Еламан Джалаловтікі. Сахнаға Ош мемлекеттік университетінің сыймықты бітірушілері Замир Мырза, Эмиль Балтагулов. Пусть прозвучит новая песня «Ошму билим ордосу», специально написанная к этому торжественному дню. Слова Мелиса Мамаджанова и Нурсултана Абдикаримова. Музыка Элямана Джалалова. Приглашаем на сцену выпускников Ошгу Замира Мырзу, Эмиля Балтагулова, Айпери Кулбаеву, Элямана Джалалова. Ladies and gentlemen, and now the presentation of new song, Osh State University, the Center of Education, specially written for this particular day. Words by Melis Mamajanov and Nursultan Abdikarimov. Music composed by Elaman Jalalov. And now on the stage, the excellent graduates of Osh State University, Zamir Mырза, Эмиль Балтагулов, Айпери Кулбаева, Эляман Джалалов. Жаңа Ош шарының искусство факультетінің студенттерінің хоры. Kıyırsız munarası bilimdin, ustadlardın ömrünün kuralığın. Hoş mu yaşlardın can dostu, hoş mu gelecek tan dostu. Ordolu şarman nur çaşkan, hoş mu bilim ordosu. Bizdin safar жарык чачкан жолдорго, бириге биз билим сунган борборго. Биз Ошмуга багыштадык жаштыкты, Ошму бизди багыттады чоң жолго. Ошму жаштардын жан досу, Ошму келечек тан досу. Mezgil menen birge taşta barışın, mekenimdi tuğday karman namısın. Biz dünyönü bilim menen tanıdık, dünya bizdi bilim menen tanısın. Hoş mu yaşlardın can dostu, hoş mu gelecek tan dostu. Ordolu şarma
watching they can enjoy. Oshmu! Osh State University discovers the world with us.